Lotte Group juga berkomitmen untuk terus berkembang bersama masyarakat dalam menciptakan sebuah dunia yang lebih baik dimanapun mereka berada. Untuk itu berbagai program kemasyarakatan sudah dilakukan oleh Lotte Group, di mana sebelumnya ada Lotte Beasiswa Juara di tahun 2019, 2020, 2021 dan 2022. Lalu juga ada Lotte All Star Futsal Challenge di tahun 2023 lalu. Nah, setelah selesai kedua program tersebut, Lotte Group kembali hadir kali ini dengan program terbarunya, yaitu Lotte Future Champions Badminton Abimah, pusi mama, pusi ayah, telah dibeli kun main nanti alfa, obatun mah, yang mau dimain nanti kan diberen alfa teh. Ari aurang mah hentenya guys, kenalnya ari induk aurang jang